Kokokuqala kwiminyaka emithathu ibhanki enguvimba inyusa inzala yemali-mboleko. Kubonakala ukuba kuseza kwenyukela kubathengi nanjengoko kungenzeka ukuba isengamaqalela la. Ibhanki enguvimba ibiyigcine phantsi inzala yemboleko mali oko kufike intlekele yesifo esingubhubhane se-COVID-19 ngokuzama ukugcina uzinzo kuqoqosho lweli. Irhuluneli yebhanki enguvimba uMnumzana Lesetja Kganyago uthi imingcipheko yokunyuka kwamaxabiso iphezulu. Oku kubangelwa phakathi kwezinye izinto ngamaxabiso aphezulu eoli, awombane kunye nokutya kwakunye nokunyuka kwamaxabiso emivuzo. Given the expected trajectory for headline inflation and upside risks, the committee believes a gradual rise in the repo rate will be sufficient to keep inflation expectations well anchored and moderate the future path of interest rates. Ukonyuka kwenzala kuthetha ukuba xa ubhatala ityala lendlu le-1 million ngeminyaka eyi-20 kwaye uhlawula i-7,753 ngokwenzala ye-7%, ityala lakho ngoku liza konyuka nge-151 kwinzala ye-7.25%. Kodwa ke ezi ndaba ziyancumisa kakhulu kwaba balondoloza imali kuba bona baza kuzuza inzala eninzi. The cost of credit will be higher. People who borrow money, people who pay interest will have to pay more interest. It will be more expensive to borrow. Uqoqosho lweli luntengantengiswa zizixholo-xholo ezivuke ngoJulayi walo nyaka kunye nokungabikho tshintsho kuqoqosho. Ibhanki enguvimba ithi inethemba lokuba uqoqosho luza kunyuka ngo-5.2%.